Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Disembor 2020, cúkkurbaror hóborot mazé onará beggúnoré estekbal gorá zar. Aijjar hóbor loi onarár fúañti así añí Imam. Foóil cúrut sai aijja Tek Husain hóboror surki ókkol. Bangladec begór kemsottú Rohingya ókkol Bacán cóor loiza tíya gorái felaibólla Fortify Rightse zur diyé Bangladec hókumotoré. Arkanor hókumot kaem asé dé militari ókkolé mela fuain ókkol loi goijjé najayez taallukat, uggúa melaré tinzon militari. Maincór izzotor uore háni óde endilla alfaz neelai nodhakibólla zur diyé Arkan Army AA Bormar hókumotor militari ókkoloré. Larái hámla baki norakíleyó kintuk awam ókkolór hóuf aij foijjonto dilottú duré noó buli hoói cóktottú awam dusene awam ókkolór issaré zahir goijjé. Manúic házar report. Hóboror tafsil. Bormar hókumote zulúm goijjé dé étolla nizor decót tákit nofarí 3 bosóror uore foijjonto óigiyoi goi dé Bangladec Rohingya begór kemsot mazé toitta tarfalor guzarahána bañdí 3 bosór foijjonto táikke dé woton wapesir arzuwar tomanna rakí dilot mazé toitta guzarahána bañdí guzara gorédde awam ókkol 34gán kemp bañdíyene 1 miliyonor uore foijjonto Rohingya ókkol matamot milamili táki sóiyi salamot loi zindigi gorédde Rohingya ókkoloré Bacán cóorot loizaibólla buli bout kucíc ókkol yar agottú goijjíl dé accíl, kintu kucíc ókkolot mazé nakamiyab óigiyoi goi. Kintu kessú Rohingya ókkol Balukhali kemp edda Thenghali kempottú ohónor woktót mazé taráre loizaibólla buli hoiyéne gelda haliya Disemboror 3 taríkot mazé beinna tharak ekkán edda bos sairgán loi manúic hódunoré ek zagattú arek zagat dusra hissát mazé loizai raikké dé endilla foribar ókkol becá-becí sinta zahir goríyene hoiyé. Loizadde woktót kessú manúic ókkol kúcir sañte giyé, ar kessú manúic ókkoloré dorbodor gorí, maiddór gorí loigiyé dé yían nizor foribar ókkolottú mela ókkolé edda morod ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Gelda haliya beinna thrakot goríyene saman ókkol áñçaiyé, bosot gorí Rohingya ókkol áñçaiyé. Manúic híinoré Ukiya University mazé loizai raikké, hínti kessú hom thaim ókkol héçe sófor gorái rakí, arek dhákottú sófor gorí loi ekkubare Bacán cóorot foóñsai dibou buli hoiyéne hóboror duara zana giyé. Hotá yíanot mazé Bormar hókumotor militari ókkolór zulúm hái tái nofari aigiyoi goi dé zulúmottú bara zulúmot foribó né buli hoi begór kemsottú giyé dé héçe butóttu foribaror awam ekzone gelda haliya sinta zahir gorí hoiyé. Afatote ohónor woktót begór kemsottú Bacán cóorot mazé loiza cúru goijjé dé yíanoré Rohingya ókkol héçe sóiyi salamot táki nofaribó dé hálotor uore hár woktót hañdi-hañdi Bormar hókumotoré hoileyó kintu Bormar hókumote woton wapesi noloi ar Bangladece cánti sahara diyé dé ítararé hañdi-hañdi maa-bóin ókkolé hár woktót huwát asé maa-bóin ókkolór awazoré fúni Bacán cóorot loiza tíya gorái felaibólla buli Fortify Rightsor torfottú zur di Bormar hókumote noloizadde óileyó Bangladec sorkaroré zur diyéne Bacán cóor loiza tíya gorái felaibólla hoiyé dé zana giyé. Héndilla Bacán cóorot mazé sóiyi salamot táki nofaribó dé yían awam ókkolé buzér, kintu ahónor woktót Bangladec sorkare Bacán cóorot loiza ham cúru goijjé dé iínoré kúci tamanna fura noór buli hoi awam ókkolé hoódde mutabek Bangladec sorkaroré Fortify Rightse zur di hoiyé dé zana giyé. Yían óilde Fortify Rightsor report. Bormar hókumotor adikari ókkole ehónor woktót mazé mela ókkol loiyéne najayez taallukat ókkol gorédde endilla hóbor ekkán neillé. Bormar hókumotor militari ókkole najayez taallukat ókkol Rohingya ókkolor loi goijjíl de accíl, ze woktót 2016 9 Oktoboror fore óite Rohingya ókkolore ziyót fa híyot mazé admabazi, ziyót fa híyot mazé bolotkari, murubbi ókkolor behudai harkat, beehterami ókkol goijjíl de accíl, hínti zai 2 bosór fúnjoti tíya gorái fellail. Ehónor woktót mazé arekbar cúru goijjé, ziínot mazé Rohingya ókkolore 2017t hódor baára behudai harkat ókkol gorí decára banai baade Mogor fisé ehónor woktót lagi mela ókkolore bicí zulúm ókkol gorédde endilla hóbor ekkán DMG midiyattú zahir goijjé. Uggúa mela fuare tin zon militariye behudai harkat goijjé, najayez taallukat gorónor zoriya mela híba boddac gorí nofaré. Mela híba bicí zohómi óigiyegói, zohómi ói baade mela híba górot mazé aigiyegói, górot mazé ai foribar ókkolore kahaní buzaiyerér, foribar ókkole insáfolla ganatot mazé nothís diyé de woktót FIR goríleyó, kintu hókumote hókumotor adikarire hoddúr bála goríyene soristará, bála goríyene manúic ókkolore sáza dibou, iín añára buzí nofarí bóli hoi foribar ókkole hoiyé. Héndilla mela ókkolore bolotkari gorá iín ekkán dhoóñr behudai harkátor bútottu ekkán harkát de tolla bóli foribar ókkole sokto bafe sórkarottú guzaric goríyene ganatot mazé afil FIR tin zonor babote, militari ókkolor babote leikké de yían kessú hóboror duara zana giyé. Kintu mela fuain ókkol ar yáto morod ókkol beggúnore ettailla zulúm gorér, kintu uggúa melare tin zon morod ókkole zulúm goijjé hoódde óile hondilla óibo yían báfi kul nofar bóli hoi foribar ókkole hoiyé. Kintu behudai harkát goijjé de yíanot becícca ibá normir hálot óileyó assunjoti zane basi asé de yíanor cúkuriya bóli hoi foribaror torfottú cúkuriya adai gorí hoiyé. Héndilla ehónor woktót mazé mela ókkolore zulúm gorédde iín tíya gorái felaibólla sórkarore guzaric gorí awam ókkole awaz tulí hoiyé. Yían óilde DMG midiyar report. Bormar hókumotor militarir torfottú pres konfarens Naypyidawt mazé Novemboror 27 tarikót goijjé de ibát mazé zendilla Arkan Armir ekká hawala gorí ekkán hotáre somajot mazé izzotor aníyo de endilla uggúa alfaz nelaiyéne Arkan Armire dhaikké. Arkan Armire dhaikké de héçe bútottu Arkan Armir hotá hoiya zimmadar kaintu kaiye hotá yíanore hár woktót hímayet gorí hotá hoót asé. Milamicir woktót beggún hañdé hát milaiyéne tákibar woktót mazé zendilla izzotor aníyo de héndilla alfaz hodún dhakedde iín becícca behudai harkátor bútottu añára buzí bóli hoi Arkan Armir torfottú Bormar hókumotor hóborahorir hotá hoiya zimmadar Brigadier General Zaw Min Tun ye aníyo de izzotor uore endilla alfaz uggúa nelai hoiyé de etolla bóli taráre hímayet gorí Arkan Armir torfottú zor di hoiyé. Héndilla zaga bozaga ehónor woktót mazé kessú alfaz hodún estemal ókkol gorí awam ókkolore duk toklif ókkol foóñsadde iínoreyó bon gorí felaibólla hoiyé. Pres konfarens adá gonthá fúnjoti onlainor duara óiye de ibát mazé mosla hól ókkol hon torika loi óibo, kengóille mosla ókkolore hól gorá zaibou, iínor babote hotá hoiyé. Fúañti fúañti kintu eggúa hástire areggúa thék lagai hotá hoonnán yíano munaseb noó bóli húciyari di zanai diyé de zana giyé. Héndilla Bormar hókumotor militari loi ar hókumotor uldha hátiyar dóijje de dhái ókkol loi tokriban 1 bosór 2 mac fúnjoti óigiyoi goi de Arkanot mazé zaga bozaga larái hámla ókkol óiye. Larái hámlar babote zodi elaka ókkolot mazé kanuni karwai gorá foredde óito gile goró, kintu awam ókkolor adikar ókkolore hári no lo, hári ókkol lodde óile ziín ehónor woktót bút di no fare de elaka ókkolot asé, zaga hínot mazé bút di fare fán, arekbar furafuri ilekcon kaim goró, ziyánot mazé awam ókkolor adikar hári lodde óito gile beci ekkán nainsafi goijjé fán óibo bóli hoi pres konfarens goijjé de ibát mazé Arkan Armir torfottú Bormar hókumotore guzaric gorí hoiyé de yíano zana giyé. Arkanot mazé larái hámela ohónor woktót musólsol bon tákileyo kintúk awam ókkolóttu aij foijjonto hóuf asé bóli hoiyéne awam ókkolé Cókthottu DMG midiyaré zahir goijjé. Héndilla Narinzara niyúzoreyó awam ókkolé Cókthottu zahir goijjé. Zendilla yar agottú fisór zindigi ókkol báfi saádde óito gilé búla noza bóli hoi fisór zindigir ikká saáiyene tarár torfóttu sinta zahir gorí hoóye. Héndilla awam ókkolóre dóri dóriyene loi zaiyéne aij foijjonto góror honó foribar ókkolóre hóbor node, tarár honó foribar ókkolé hóboró nofar. Zendilla zaga bozaga hóbor ókkol tuadde óileyó foribar ókkolé hóbor nofa. Ze gañratottú loigiyé, hé gañratot zodi tará fusár goittó zadde óile, aiyédde óile añára zanaiyúm, ar tuáñráre añára honókkán kúckhobori diyum bóli hoi umidor sáñte raké, kintúk forottú guijja haçí agar uottú faní de fán ó bóli hoiyéne awam ókkolé Cókthottu zahir gorí hoiyé. Yían Narinzara adda DMG midiyar report. Manúic házar report, Arkanottú yar 7 bosór yáto 8 bosór agottú duwá bái ohónor woktót mazé ekzon lapeta ar ekzon sóiyi salamot asé. Abul Hósen edda Imam Hósen ekku fúañti górottú neille Ostréliya zaibollá bóli hoi. Imam Hósen hoóde ibá musólsol Tháilenor mazé asé, ar Abul Hósen hoóde ibá lapeta óigiyegói. Ostréliyar mazé rowana óibollá giyéde woktót lapeta óigiyegói. Aziya nizor bái ókkol, nizor baf ókkol, nizor maa ókkol, nizor foribar ókkol sintat mazé asé. Abdul Hósainoré honó woktót tuwái nofa, honó woktót kúckhoboriyo nofar. Abul Hósain, Abul Hósainor bafor nam Nazir Hósain, Imam Hósain, Imam Hósainor bafor nam Nazir Hósain. Imam Hósain hoóde ibá ohónor woktót Tháilenor mazé asé. Tará Bormár óiyede Pokthor. Zodi Imam Hósaine dekók ók, yá Imam Hósaine zaré fa taré hoók ók, Abdul Hósainor hanot mazé zodi hóbor yían foóñsedde óile, yáto Abdul Hósainoré honíkka foóñsadde óile, yáto íbar hátot mazé hóbor yían foóñiccéde óito gilé, Imam Hósain edda Imam Hósainor maar torfottú guzaric Abdul Hósainoré yían goijjé dé, zodi ze woktót óibo ók fadde óito gilé foribar ókkolóre kúckhobori edda dilot mazé sokún aibollá bóliyene tará aros gorí hoiyé. Onorá zodi hóbor yían fúnon de óile duwá nombor diya giyé, zibá Tháilenot táke Imam Hósain, íbar nombor óiyede 0066949409443. Yárfore areggúa foribaror góror nombor óiyede Bormár 00959453556211. Nombor e dunúar mazé rabeta gorí foribar ókkolóre kúckhobori diba de yían umidor sáte guzaric gorí fura Rohingya edda Abdul Hósainoré aros gorí hoiyé dé.